पुलिस no koktoma rohori ringaitu bunai sikla bono romai telang thangjaka police rokbai Bwtahrma khibimani party mungo koktoma saimankha Udaipuro Fajr Ali mungui borok khoroksa thimani party mungo thei thangjak Fajr Ali ni nog ganao tongnai Kamal Mojumdar Fajr Ali ni nogo faimani bo aro Fajr Ali ni nogo faimaya gulo nogni room kasawo Fajr Ali no theijak khlaioi hawa kalaijak nukha ulobo Udaipur thanawo koktoma rohorka fiaba bini koktoma manei party mathayo fai sokpaioi kha mithikjagai kha beljagai Kamal Mojumdar nono romaitu bukha thanawo Kamal Mojumdar bosak baithang saka sabo fai Bwtahrma bo muksapono saimaya tei o party mungo bini yak kare hinai fiaba Udaipur police ro Fajr Ali thimani party mungo Kamal Mojumdar no tubui sengfinik mani samung khai tonglayo fiaba tabuksak jora tei mungsapano srai srai unsugya kho किन बोलता बारी तो तुम्हें जे हेरे मासे लोग क्यों आत्मा लोग क्यों आसलू नहीं तारे मासे दुटा सोरे नहीं सकतो तो पढ़ते ना है खरकसा borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai korongai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanai ni omorongna nangano noichini simichengei breichi jora tei blood group wngna nangano B positive B negative O positive O negative tei kidney riwi chubanai ni bisingo chela eba borei jesa borok phano chubai mano।